ku a wòrdu publiká dor di seda. Pero promé ku nos kuminsá, mi kier a yama Chimène Verplaats dilanti pa habri di orashon. Mi kier a puntra tur ku por lanta para pa lanta para pa nos habri e atardi i anochi aki den orashon. Tata Santu, nos ta yama Bo danki pa e momento aki, Señor. Danki pa e okashon tan spesial aki, Señor, pa tantu pa Jenny komo Ashanti. Señor, mi ta yama Bo danki pa kada un persona ku Abo a trese akinan awenochi pa presensiá e bendishon tan grandi ku Abo a hasi den bida di e dos personanan aki, Señor. Tata, ku sobra di un manera milagroso Abo a permití nan, Señor, di por hasi e publikashon aki di un buki ku tabata na nan kurason. Señor, danki ku abo ta sigui bendishoná nan obranan, Señor. Bendishoná nan, Señor, ku mas fantasia. Señor, kosnan ku ta duna nan inspirashon, Señor, pa nan por skibi mas kos, pa asina ki e pueblo di Kòrsou kompleto i Tata, resto di mundu tambe, Señor, por siña konosé Bo atraves di nan obranan i tambe, Señor, pa Bo por papia i eduká e pueblo eifó. Tata, mi ta yama Bo danki pa e obra presioso aki den e presioso nomber di Bo Yu Cristo Jesus. Amen. I manera mi a indiká kaba, awe nochi nos lo bai presentá dos buki ku a wòrdu publiká dor di seda. I pa e anochi aki ami lo fungi komo boso maestro di seremonio, anto ami ta Raul Verplaats. Mi kier yama na e momento aki dilanti señora Viola Ravenstein ku lo bai presentá un poesia pa nos. Mi ta kere Jenny ta masha kontento we pasobra e ta mira tantu hende, anto ami ta mas kontento ainda, no mi ta kontento mi ta orguyoso pasobra semper mi ta soña di mi ka na yega lugánan mira kashinan yen ku bukinan di nos eskritornan lokal. Poko poko e ta biniendo. Dus ku un tiki pasensha semper ta spera ku mi ta make me ainda, pero e ta bai, e ta bai. Awe tardi Jenny a invitá mi pa mi trese un poema pa bosnan, pero mi ta trese no un poema pa bosnan, nos ta ban trese un poema. Kiko nos ta hasi? Mi ta, no wak mi spantá, sa di nada e moeilijk pa bo hasi no. Mi ta trese, anto nos ta kab'é ku ta, di unda nos ta? Nos ta? Nos ta? Djaki. Di unda nos ta? Nos ta djaki. Anto nos ta kaba e strofa ku pasó ta djaki mi ta. Ha? Ku aksento, djaki mi ta. Bon, tur hende. E poema yama Djaki mi ta. Aki m'a nase. Dje lugá ki mi ta. Aki mi tin mi rais. Aki tambe mi ke keda derá ku onor i orguyo pa mi pais, pasobra ta aki mi ta biba. Yu di e tera ki mi ta. Aki mi tin tur kos. Aki tambe m'a keda formá den un pais ku no tin un meskos. Kòrda ku ta Aki m'a kria. Nativo di e pais aki mi ta. Aki ta mi lugá. Aki tambe m'a keda stimulá pa desaroyá bira un siudadano eduká, ya ku ta Aki m'a traha. Luchadó pa mi pais mi ta. Aki m'a madurá. Aki tambe mi kan keda prepará pa sirbi mi pais p'e ta fortifiká paso kon ku pai bini ta Aki mi ta keda. Sirbidó fiel di mi pais mi ta. Aki mi logronan a keda realisá. Aki tambe mi tareanan a keda finalisá. Pa ku satisfakshon mi por retirá. Pasobra, sin kita, sin pone, ta. Aki lo mi muri. Fanátiko indudabel di mi pais mi ta. Aki mi lombrishi tin ku wòrdu derá. Aki spiritu di mi ansestronan a keda ankrá. Aki tambe por fin por konstatá ku konsientisashon i emansipashon ta tuma lugá. Pa ku orguyo por deklará ku Amen. Masha masha danki pa e bunita poesia. Den e momentonan aki mi ke rema dilanti sra. Mirta Litz ku lo bai splika nos en detaye kon awe nochi ta hinká den otro. Laga nos risibi ku un aplauso por fabor. Shonnan tur, masha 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 danki ku boso te awenochi, ku boso a yena e sala aki pa nos hasi un boutismo bunito, bunita di e dos bukinan ku a forma e proyekto Tobo Dos. Tobo Unu tabata pa e aña ku nos a selebrá 160 aña abolishon di sklabitut, anto mi ta hopi emoshoná di mira ku nos a bai na Tobo Dos awe. Tobo Unu tabata e korant, e korant di e tobo di kangreu pa e Fe di Viktoria. Nos a pasa hopi bario, hopi skol i splika Di tur e tópikonan ku ta den e korant aki, bosan tur ta haña unu bai kas kuné awe tambe. Mi kier sa ku hopi di bosan lo tin'é tambe, sea di enkuentronan den bario òf enkuentronan na skol. Anto si bo no tin'é, mas mihó atrobe pasobra ora awe bo por bai ku un òf dos pa bo mes. Esei ta e promé proyekto Tobo Unu. Kaminda den dje pa mira ku diferente outor a skibi Di henter e historia di sklabitut, manmisio, liberashon, rebelshon, over di Tula, over e botonan ku a sali Afrika, etsetera. Pero awe boso ta bay haña Toba Dos. I Toba Dos ta enserá no un korant, pero dos buki. Anto nos ta hopi orguyoso ku seda Por a para firme pa e dos bukinan aki di Jenny i Ashanti. Jenny, bini lanti. Net el a kai sinta. Ashanti. E bukinan aki a nase den henter e fervor di Tobo. Anto nos ta hopi orguyoso ku Seda por ta esun ku ta e produktor di e bukinan. Jenny por konta algu di e buki di e Notanan Falta? Bon tardi, bon tardi. Bon tardi, bon tardi. Mi ta hopi, bosan por imagina bosan kon kontentu mi ta. Mi ta ègt hopi kontentu di mira bosan tur. Bosan tur a laga bosan kas pa bosan bini bin selebrá huntu mi ku Ashanti. Nos ta ègt hopi hopi emoshoná i kontentu i bosan ta kada unu tin e, kon ta bisa, e atenshon, e alegria di nos ku bosan tin. Kon e buki a. Kon e ah bon kon e buki a originá? E historia ta hopi largu pero mi ta proba duna bosan e hopi kòrtiku. Promé ku mi duna bosan e historia mi ke yama Mila dilanti. E no ta sa ke ta e wòrdu yamá pero mi ke yama Mila dilanti pa mi gradisí Mila pasobra si no ta pa Mila. E buki di ami sigur lo no ta tei, anto su tras esun di Ashanti tampoko lo no ta tei. Dus Mila, dilanti tur hende mi ke yama bo danki. Ta asina ku plataforma ta komo ta esun di GB? Plataforma. Si. A lo a organisa un enkuentro den kader di e 160 aña na 2023. Lo a organisá, ku a kuminsá na 2023, lo a organisá un enkuentro di Oost pa West kaminda Kòrsou lo a wòrdu partí den tres rayon, anto kada rayon lo a hasi oproep pa hendenan bin presentá un obra di arte ku tin ta maka ku sklavitut. Mila di ku mi bon ta ban, so ami ta bai hasi un un pintura, un koe ta bai hasi, ami. Ta si ñoño con ey? Awel, ami no. E di, Bano, mi di, awel, e unico cos cu mi por haci, cu Dios a bendiciona mi cune ta skibi. Awel, shonnan, m'a sinta, m'a skibi 23 poesia den forma di haiku tocante di e topico. Mi mes a spanta mira con liye e cosnan a sali. Anto e, e. E actividad no a bay door mas, anto door di Mila atrobe a presenta e ocasion cu por nos por a busca sponsoring pa nos por publica. Anto eri mi di, No, eri mi buki tur e esfuerso ku m'a hasi skibi ku tur e kos, bo keda drumí. Anto asina e publikashonnan t'ei awe ku nos por gradisí Mila i nos sponsor ku a sòru ku awe bosan kada un lo gosa di nos arte ku nos a traha. Anto anto e tintemaker e e e orígen ta nos pasado di sklabitut ku a kuminsá manera mi ta splika na Tobo promé, anto asina el a originá, anto bosan tur lo haña un pa disfrutá di dje. Masha danki. Representation matters, hoor ik in het hoekje daar, fluisterend. Pero no, ami a disidí di bai un otro ruta ku e mi buki, mi a disidí di bai focus riba Black Excellence, Representation, pasobra ami for ora mi tabata chikitu semper mi tabata obsessed ku pintamentu, anto mi tin dos docente kinan ku bo bisa de berdad. Mi no sa kon mi a siña e havo diploma pasobra ta pinta so mi a pinta, pero ya, hier zijn we. Mi a mi kier a kon mustra ku pintamentu ta algu importante pa mi, anto ku ora ami a lanta mi tabata lesa buki Ku mucha blanku so den Suske en Wiske dan op dekt un patu pero patu ta blanku bosan tur sa. Pero no mi ta importante pa mustra nos hendenan di Kòrsou anto no djis hendenan di Kòrsou pero kon e hendenan normal no no ta un gran un tula ku hasi algu grandi pero kon nos tur den e kamber aki nos tur ta hasi boodschappen kue muchu kos na lugar kue maleta un makutu bo ta pensa no yo mi ta bai kumpra dos kos so. Sali ku bo ta gana seki bo por hasi nada pero no ta gewoon mustra bira ku nos tur ta mak mee anto ya ku nos tur ta eksperenshá anto algu ku nos por relate to anto mucha yòn tambe por relate to den un buki ku nan ta lesa na papiamentu dus ya. Esaki esaki ta e dos bukinan ku awe boso tur lo bai mira nan boutismo. Nos lo bai hasiendo un manera hopi nechi. Anto mi ker a yama danki na tur hende ku ta presente, no solamente esunnan ku ta presente, esunnan tambe ku lo wak na kas ora ku nos videonan pasa. I yama danki na tur e muchanan ku awor aki ta trahando pa nos saka tobo dos. No, tobo tres. Pasobra esaki ta tobo dos. Tobo tres lo bai bira kaminda e mucha ta papia di su soño, e soño di Tula. Anto nos a pasa dieshete klas den e delaster simannan aki kaminda nos a motivá nan pa skibi algu ku lo bira tobo tres. Nos no sa ku e ta bai den forma di korant òf e ta bai den forma di buki òf un otro forma bunita ku ilustrashonnan bunita, pero awor ki e hóbennan nan ta na mando pa nan presentá e soño di Tula. Mi esaki ta e historia di loke Seda a hasi den e 160 aña selebrashon. Anto mi ta spera ku despues di esaki lo sigui hopi hopi mas. Ken a usa tur masha danki pa boso presensia. Masha masha danki. Na e momento aki nos ta ban pa e parti pa lokual nos tur a bini ku ta e parti di e seremonia di e bukinan di Ashanti i Jenny. I tambe mi kier a yama dilanti mesora Amado. Mihó konosí komo Broertje ku lo ta e padrino di e bukinan i tambe Judith Felipa i Judith Martha ku lo ta e madrinanan di e bukinan. Nos ta spera ku e bukinan aki lo duna hopi hopi fruta. Anto nan lo dòrna bibliotekanan na skol pa nos keda kontentu. No dòrna so, bèrdat? Lesa papiamentu. Lesa papiamentu. Ya. Nos nan a keda batisá. La Cruz tabata sali riba djarason, anto mi tin ku bini serka wela, anto mi tin ku lesa e kuentanan den La Cruz pa wela skucha. Su wela a bai te derde klas na Boneiru. E tabata mi wela di kriansa, el a kria mi mama. Anto mi ta hòkel, hè, mi ta pega. Pasobra e tempu ei un ta tin ortografia, bo no a siña papiamentu na skol. Anto tende ki mi wela ta bisa mi, Mira ki mucha. Bo ta den skol di mas haltu ku tin na Kòrsou, anto bo ta hakkel bo idioma? Mira pa bo lesa koi bon. Wèk, esei tabata motivashon pa mi pa henter mi bida mi sòru pa mi lesa papiamentu bon i sòru pa mi muchanan tambe lesa papiamentu bon. Mi ta gradesí mi wela awe ku muhé fuerte pone pia abou tur djarason La Cruz anto bo ta hakkel ni un bia. Den famia Alberto Nos tin dos eskritor. Nos ruman chikitu Jurna a publiká su buki, anto Jenny ya kaba tin tantu buki ta publiká. El a publiká e buki tokante di su yu muhé, Daik, kende a ta Daik aki? Daik? Si? Di Keanu su alegria. El a publiká. Tokante di un djaka, anto e di tres ta Mihó lat ku nunka, anto e di tres ta E banchi misterioso. Anto nos tin un primisia, no e siman ku ta drenta aki, e siman ku ta drenta despues ta siman di Kinderboekenweek, anto tur skol ta haña un kinderboekgeschenk. Anto ami den e autornan mi tambe a wòrdu skohí pa skibi un kuenta, anto e kuenta yama E vruminga ku su winterjas. Tur skol, E muskita ku su winterjas. Tur skol ta bai haña e kinderboekgeschenk, dus tur skol ta bai lesa E muskita, e e muskita ku su entusiasmo ta asina emoshoná ku mi ta brua kos den mi kabes pero bosan por magina bosan kon importante e kos aki ta pa mi pasobra e ta un muestra di Dios su amor i Dios su boluntat pasobra mi rumannan por konta ami no tabata un hende ku ta por idioma. Ami ta ta un hende ku parti tèknis ami ta bon den dje. Anto Dios di su forma ku e ta ke, el a duna mi e don ku mi por skibi. Anto mi ta spera ku e duna mi hopi aña mas di bida, pasobra esei ta riba mi kurason pa mi skibi vooral pa mucha chikitunan ku ta kuminsá siña lesa papiamentu na Kòrsou. Dus mi ta spera ku Dios ta duna mi hopi aña mas, ku hopi sèn. Pasobra mester publiká, mester semper publiká, pero Kòrsou mester di buki pa muchanan lesa den nan idioma fo'i ora nan por kuminsá lesa. Lamentablemente nos mama ku nos tata no t'ei awor aki pa presensiá e momento aki, pero nos ke pa bisa bo ku loke ku bo a hasi ta un Great job. Great job, dune. I tambe nos ke yama bo masha masha pabien. Congratulations! Anto un buket di flor bunita komo muestra di nos orguyo pa abo ku ta nos ruman i mama. Ashanti ta manera el a bisa e ta pinta for di for e ora el por a kuminsá ku pinta el a keda pinta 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 jefrou yama mi foi pa bini skol pasobra unda jefrou Koffie ta jefrou Koffie no jefrou Koffie mes pero un otro jefrou na Bergkarmel. A manda e mayornan bisa ku asiki no por ku Ashanti, pasobra awe el a pinta riba su proefwerkblaadje. Anto eigenlijk kasi bo ta hasi e proefwerkblaadje invalido, pasobra ba el a skibi si, pero el a vooral pinta dorne. Dus, pero ya, e ta un pintor. Papa, nos kier a bisa bo tambe. Great job. Anto masha pabien. Anto mi ke pa bo konta un tiki mas di Linchi Sardinchi si. No, e buki a bin komo un idea ku mi ami ku mi mama huntu dor ku mi kier a kuminsá ku un opleiding comic design. Nunka mi no a pinta strip verhaal promé, dus nos a pensa pa un aña largu tur siman mi ta bai post riba Facebook un comic, no mester ta largu, gewoon un un panel anto gewoon di algu ku a pasa di topiko of gewoon algu di Kòrsou ku nos tur ta eksperenshá. Gewoon pa mi por train, pa mi make sure ku mi por have tin deadlines, pa mi por pinta comic überhaupt. Pa mi hasi mi toelating, anto mi a drenta e skol, mi a kambia di opleiding, pero mi a drenta si. Ashanti ta no ta fácil pa bo drenta un kunstacademie. Su juffrouw, juffrouw Zwijman, juffrouw tabata stimul'é masha hopi, pero nos kustumber ta ku hopi be nos tin miedu. Dus e ta tin miedu, e no a bai un be, pero el bai hasi e toelatingsexamen. Anto na tum'é den un bia ku no hopi mucha ku despues e ta den klas kuné, ta den klas despues ku nan a purba dos, tres bia, e nan a tum'ele den un bia. E no ta hasi, e no ta studia cartoon design mas, pero si illustration, ke mendi ta. Pintora e ta. Anto awor si por ultimo un token di nos appreciation ku bo tei i ku bo tin e kurashi di tuma tur e retonan ei anto logra kos bon. Danki, dankzij jullie. Masha masha danki, sigur ta un momento di hopi emocion. Proud mama, proud dad, proud aunt. Anto nos tambe ta contento, nos tambe ta contento, nos tambe ta proud di nan tur. Shownan, mi kier a boso masha masha danki pa por a bin awenochi. Asei ku nos yega na final di e anochi, pero promé ku bai, nos por pasa dilanti kamin serka Jenny i Ashanti lo trese nan mes lo bin serka boso, kaminda nan lo entregá boso un tas ku e bukinan ku nan a skibi i tanten ku nos ta warda riba nan, manera mi a ripará kaba ya e pasa palu i e ko'i bebe tambe ta na kaminda. Bon shownan, pasa un bon anochi, bon siman i te un próksimo bia ora nos bole bin un buki di nan atrobe pa bautisá.